Kei le kei zong lamdang kisa in hih santak lianah tuni-a hun zat ding, hun zat theih ding itna ka ngah ka zakin kei le kei zong lamdang kisa ing. Inn lam, ko omna lam panin inn lam kong ciah kong zuat tak uh teh Tedim kong tun ni-in ah ka nau, kei nuai-a ka nau lian Hang Khan Lian in ah, Suan No in ah tuni 22 ahi a, 23 ahi a, pah phot ah. 22. Oh, lungdam hi. Tua natna sia, pul natna kici leitung bup i vai hong nawngkaisak kei teng tawh hi kei leh tuni pen, tuni le zan le zanhal Tedim Baptist Convention in kum thum hal kiteelna le CYP nei ding hi in, Sani ni hunpi hong pia uh in, hong zasak uh in, hong ciah ding na hih leh ci-in ka lungdam. Tua teng tawh natna hang tawh ka vanleng letmat uh phiat kik, zin dah ni ei ci-in om. Tuate mundanga om u le nau le ka tano teng khawng uh tawh kithuzaza in, tua hi leh i vanleng phiat khin i hih takteh Hong Kong tawn lo dingin a siangtho zaw deuh Singapore lam tawnin ciah leng ci-in vanleng dawp leuleu in ka leina sa uh lah a sum hong kileh kik vat tuan nai lo. Ahi hanga ko phiat hi loin ka vanleng uh a om loh ding banah ko ut ni hong pia lo uh in, Nipi ni leng ding a cih tak uh teh bangmah hi zongin khualzin gamvakna Nipi ni inn phual pan kipan kei ni in, natna siahuai a kigen tawh Pasian lamlahna hi inteh ci-in kizo mahmah in tua hong phiatsak un, ko phiat hi lo hi ci-in, a sum pen nipi li bang sawt ding ci. Hi ci om. Singapore a zato lum 80 val om khinin 30 val cidamin tuakin a vengveng lam hi ta ei hong ci uh teh, Singapore tawn dinga vanleng letmat lei leuleu in, a nih veina hih lam utna mah in hong luai kei hi ding hi ve. Tua teng tawh kithawi leuleu in lei leuleu. Van hong khak nuama a kithuzasa, inn le gam a kithuzasa pawlkhat bangin, Sia Ci Cinte amau a vanleng uh phiat kik ci-in, na zat uh zong khak nawn kei uh ngei a kici zan nitaka ka zak kik bang zong om in, ko zuau gen bang kei. Lei leuleu in hong kithawi leuleu in, cidama hih lai kong tun toh tak uh teh ka nau in ah, Sia Khai Suan in ka Pu Cinte hong ciah thei ding ahih leh TBCC Y 10 Nipi ni tak ciangin amah hong kigukhia in ko kiangah hong kikhawm in hong kihel in hun hong zang leh ngai kei ve ung aw hong ci a cih takteh, hih theih loh nang om kei in na gen pah o, lungdam mahmah ei. Kiguk tangtang zong om ken cin, hong kizang kei leh i paikhiatte ei a kigukhia hi in, zat kei loh a mipi laka tu helhol ding khat bel tua nuam mahmah ve hang ci-in, tua teng tawh lungdam mahmah in kong tun ni uh a zing teh Lawibual lam ko bel ka naute kiangah Sangmang inn ah giak in, siapate inn ah bang pah, hun nong piak uh, noteng khempeuh tangah ama tungah lungdam ko nuam. Ka nupa uh a kisingto lanlan in, na na om lo mawk. Ai Nipi ni la hi lo a, inn ah na tu khinkhian lo a ka cih uh leh naupangten sangah Tuni a pai zingsang lam a pai hi ci-in. Amah kihatsak vial ve ci-in tua paikhia. Tuate ken bel a kip ma tuattuat. Tua cianga Doctor Dal, Sia Hang Khen Dal tawh kimu in, Pu Cin, ka U Suan in a kipsak mai tam ci ve aw ci. Kipsak lua khisa a inn a hoih inga, a naupangte vaikhak inga, na Pu Lian kianga zong gen inga, tu nang hong dong leuleu, na na gen vingveng inla, ken bel phone nei kei ingin, kipsak lua lungdam lua na ci-in, nai bangzah sung zat khuan ngah ding ka hiam, tua thei nuam ing ci. Tuate khatvei leuleu, Sia Mang, Sia Suan, Suan Khan Mang, nidang ko a kithuah ngei ka hih ciang uh a, tua zong vak phei in, zanin meeting ka nei uh leh Sia nang ding ci-in lungdam ing ei. A kipsak mah na hiam ci. Siapipa kiang na gen inla, a kipsak lua lungdam lua hi ngei na na gen o ci-in vaikhak leuleu. A dang khat kong gen lai dia. Zana Sia Pastor pa U Mungno tawh kimu in, tua le aman a tuno tawi kawmin a inn uah hawh pakin khawl loin pusuakin ka pu tu ua Lamzang Lamka tengah kidin ho in. Pu Cin, Suan No inah, i Pu Cin inah a kipsak mai tam ci ve aw ci. Amah lian tawh kiho hi leng, ahi banga nong dot thithe, piaknop dang nei na hih leh lah pia mai inla, hong muang kei site a kici lian ding, amah lian tawh kimu kha loin. A nau zaw hi loin a u ahih cianga, tua hi leh tun hopih leng ken la phone nei lo a ka cih leh, tu laitak meeting tu un cin, meeting tuah zawh tawh kituak dingin, na na gen pah ning ei. Aman nang hong ngai lo zaw a, na kipelh khak ding, a lungnuam lo hi zaw Pu Cin ci-in ah, siapa tanga a u in hong thum ahih cianga, ngaihdam bawm a koih lian ka hi ve. Tua in ka lungdam, ama hong nek ngaih no bup nong nek ngaih uh hi. I pawlpi paizia maw. Ama ginat lohna khempeuh pawlpi mite in puakpih het lo bilbelin i pawlpi kalsuan zia. A hoih khempeuh pawlpi le BAG kici cin, a sia khempeuh sia, part time sia khat i ginat lohna, Sunday school sia khat i pau khelh ham khelh na theih loh kal uh a luzanga a khulian pen senior pastor te kihi khinkhian in. Tuni-in noteng lungkim loh tawh zong kei hun hong pia lo dinga, ei mi sungah i pawlpi paizia, a Tuiphum, a AG, a EBC ci om loin, siate a kamkaih len nuam le a len ngam, a khuahun zui hi ding hiam, mun khempeuh ah om kawikawi in, siate hawlkhia nuam mah, zum lam na lai tawh a khia mah, pulung palang ei mi sungah a om hi in. Tua teng khempeuh, a hoih lo khempeuh siaten khu a, a pha khempeuh ei tengin nekha takha i hih manin, tuni-in noteng khempeuh tungah lungdam thu hong ko ing. Mun khat peuhpeuh ah kikhawm in hun i zat takteh, ko lam bangah ka pawlpi din cil lai unah, ko nupa pen a upa pen deihtaka tha ngah mahmah in khat veivei, ute naute aw bang ci kha zawzen, ka u zaw uh khat zong om lo. Tun hih bang takte i kikhopna ah, a leitung thu ah, pawlpi thu ah ka lungdam mahmah. A taltakin ci leng ka neu lai uh a, hia sia nang, pum khat nang bang, Amah Tedim ah hong tengin pawlpi mi hi khinin a khuapihte un khatvei sangvan sanghon kuan takte Tedim ah laibu kithoh in a lom a tanga taiban tawh a kipua kei hi in khualamah. Ka pa zak hi in kei zak hi kei in. A man hi pua zo ding maw? Cin neu lai hi ven cin, kei tan 5 a kipan tan 6 dong amau khua sang a kah hi in. A khuapihte in, a siapipa pua zo mahmah in teh, pum khan nang pen zip bangah a hat a keta, a ci lian cin. Tanglai zip mangkang bawl bangah a hat ko a dinga ka neu lai ua ka u uh. Sanglai zo mahmah in tan 9 amau high school final kici. Na lai bang na ci a cih takte ka lai kiat ding mual monget bang cia a ngap thawh mahmah. Topa tawh a kikop tinten khat. Hih lai-ah ko tungsiah ka nite cih bel ahih leh thutuam hi in sangah sang a kahkhawm khangual khat ka hih loh hangun kei a dingin ka u 84 kum hunbit nasemin ka kipat cil lai-in sakol lam lam khempeuh bang ka tuat cilpih Sia Khen Lang bang tawh hih lai-ah kimu kik kha seisai in amah bang kei leng lai-in amah bang na inntek masa kha zawzen. Denin kimu ungin innvak khangno sung makai la makai in kei sakol lam pawlpi a din cil lianin a sia neih ma-un kum khat sung sagate khasum piak tawh sakol lamah pastor semin tua lai-in ah Sadaya sem Dolian le amah vei le taka hong dinpih lian hong mualsuahpih tua hun takin ah khangno a makai Sia Khen Lang hia kimu kik ka hih manin a tuamin kithuahpih ngeisa ahihna tawh lungdam ko ing. A dangte bel ahih leh a noteng gen loh sak a kikhawm leng zong ka theih tawm mahmah. Inn lam om loh zawh kum 20 val khinin a mi khempeuh i tel mahmah teng na om nawn lo ci leng siang gen le. Tuate sia sep cil lai-a upa seppih teng kuamah na cian nawn loin a tung pana en in sumpi dong dinga a tu teng gei-a siate kiangah hua kua, hua kua a cin amau pen pawlpi upa na hi ta. A aw lah a tul ngei lo, a mel lah a tul ngei lo, U Cin No hua lai-ah ken galmuh in. Ko bel Sia Kham Bawite i makaih lai-in ah ko pawl a kihel cil pawl lah paih dinga lah sa cihte pawl dinmun hi in. Hih lai-ah Siapa U Mungno, Khamsuan Mungte pawl, ko pawl ka kihel cil un U Cin Note amau mi 60 ciangciangin khuaia sa in paisuak amah guak ahi hang a lel ngei lo. Khuaia kisin ding khempeuh laikhetna tawh stencil paper tawh ama khet hi den, pia khat zong a kipia hi lo. Tua teng mah hi santaka khat le nih muhpak phawkpak na na om ngilhngilh na hih manun kei a dingin ka lungdamna kibehlapin angtang mahmah ing cih tua hong pulak ing. Denin siapa na gen takte amah gen siamin Mangkang Mangvom tawh Sia Do Kham in kamphen kei hun zang dingin hong lapah hong sampah uh ci-in, a ko thusiamna kithuhna dan hi le bel amah Topan zang ci ni. Thugen siam cih pongmawk pen a siam lo zong kuamah om kei in, niangtui sai a sun khat bang tu leng thugen siam tampi tak om ahi ve. Ahi hang amah Pasian zat hi-in a pute sun ci leng la kei a siam hi zel dingin, ko a pute ka ginat het lo uh hang amau Topan zangin ka ni le ka gang thupha ngah mahmah uh in Topan zang. Pianpih a siam ci lehang zong Topa hong piak thupha khat a simmawh bang ding hih manin ka ni le ka gang thungetna tawh, amau thupha le Topa dia a kipiakna tawh ka tute uh ahih leh ko a pute i phak vet ding hi loin, Topa zang ahih manin hong zin takteh ka biakinn uah hun hong zat khak ding lungdamin angtangin a masa ding ko a na kitu hi ung. Khua khat ka hi uh hang Zomi vive cin ka khua uah pawlpi kong zin zawh a thak a na om nai kei leh 17 bang a om kai ve ua. Pawlpi thak din ding pen a ngap sinsen tampi tak ki-om in, inn lam pana sum zong pai zong dinga tangval ngalhat teng zinkhia in Malaysia ah i khamtung gam i inn lamah upa sem man lo le khangno makai sem man lo teng sum thalawh uh in, mat le hen ding a launa uh tawh Topa tawh deihtaka a kizop tak uh teh Pasian tawh lamkal ah hong kinai mahmah uh in, US hong tun tak uh teh a kizang thei, a kizang nuam le zat a ut tam lua peuhmah. Na khempeuh a hoih lam le a sia lamin a kila thei hi in, a hoih lamin hong gensak, hong sansak un la, a kipia nuam tampi tak om in, a pawlpi upa sem ngei lo gen loh, khangno makai zong a sem ngei lo teng pen hua lam hong tun takteh, tua i Sengam virus mah bangin pawlpi pen a puakkham ziahziah, a om ziahziah. Khat nuak ziau le zong pawlpi a dingkhia zo ding. Githa kawm kul loin kilei zo hi mawk ahih cianga ko lamah. Tua teng tawh hun zang nuam, hih lam pan nong zin tak uh teh hun hong pia kei le ung la, sia khualzinte khasia mahmah in, inn pan pusuak peuh le khuapua kal peuh le hong kigensia dikdek. Ko la kha nih hai tang bang hun a kigelsa ahih banah, inntek siate hun zat ding teng lengla Kawlgam pan hong pai leh awn thei. Awn ding cia ko kikupsa pen inn Kawlgam pana hong pai khat om in, tanau het lo ka kitheihpih loh khat, kei hong huh siate hun zat ding tang lemin ngenin guang khin. Ko bulletin ah Noah bang hi loin kha nih ai tang hun zang ding le hun uk ding a kigual diuhdeuh khol ahi ve. Ka seppihte ai tang khat kithun khin. Tua ka thunte sanga kei tawh a kimaingap zaw le a kitanau zaw khat bang hong zin in hong gen khol loin, aw sia Cicin, kei u Cicin, ai ke Cicin, kei hong kikhawm ding hi veng ci, hong kikhawm ning cih pen hun nong pia diam cih nai ve ko lamah. Khatkhatte pen, aw hong kikhawm o, lungdam mahmah ung ei, i cih ziau, phone sung ahih leh kici ziau thei. I kimuh takteh tua kici ziau thei loin, aw tua ahih leh hong kikhawm ding na hih leh hun bel gelsa hi vente, ci panna khat nong nei diam ci lehang, a hun om thei lo ding maw ci uh. Ko inntekte hun zat ding hileh hong awn thei ung. Khualsia khat ka piak khit tak uh teh tua pen kilaih thei lo hi. Topa kammal mah ka batsak uh hi. Tua hileh teci pang ding hong pang le ngai ve. Ken bel siang gen pah, kei thu hem gen siam lo. Ko kiangah teci pang pen love gift pia zo lo hi ung. Hunpi zang bek love gift pia zo hi ung. Ci-in, tua hileh amau tel pah hi ve. Aw, hong pai ning hong ci uh in ei kiangah. A hong phone hong set kik in, tua lai-ah na na kikhawm ning in, teci pang ding hong pai dah ning kici in. En lah hang thei gige hi ve. In ka kalsuan zia uh, sia hong pai khempeuh zong hun kipia zo lo hi. A hang pen, lengla sia tam lua mahmah in, nikum in nipi 52 kum khat i cih i neu a i lot ngah, ko biakinn ah Lengla siate Nipi ni a hun zat 24 vei hi. Kawlgam pan lengla i cih takteh a Kalagam a Sengam na sak khak uh leh, Kawlgam pan i cih takteh Kawlzanga ei mi teng le hih lama teng hi. Falam ka biakinn uah hih mah bangin ko ei pau zang ka hih manun ei pau a thugen sinsen bek a kipia hi. Falam pau zang, Kawl pau zangte ka piak het lo uh. Hong helhel uh hang a phone nangawn uh a kilen ngam lo. Ei a teng lian ka piak uh 24 vei hi. Tua ahih manin US khualzina hong tun kik uh teh a gen khempeuh uh na na um kei un. Lian zen. In hun pen hong zin khempeuh kipia lo hi. Tuate a thunget hatte mah hi ding hiam? Topa thupha a ngah, kha thupha, leitung thupha tawh a kidim deuh. I en pongmawk hang a ki-eng thei het lo ding i siate pawlkhat om in, lamsap nangawn a leh zo tam maw cih i lungnop lohpih bangmah lah i piak zawh loh sia pawlkhat om. Hei siapa bang pen bel Pasian in thupha pia lua khisa hong zin in, hong zin zawh zong sawt nai lo pen a ute hopih in inn na lai un ci mawk. E hei, na inn ngak teng koi a om ding inn laih ding ci-in a ko pu tu kiciam uh in, ka cihnopna ah Topan thupha hong piak takteh van pana hong kia mah bangin Topa tawh i kizopna a khauh takteh van thupha, lei thupha mimal in i ngah mah bangin i bangkua in ngah a, i pawlpi in zong ngah hi cih tua khat Lai Siangtho i sim ma a thu kong honna, no bel na cim khin dingin kei bel thu kong hong hi pan kai ve. Tua in ei mimal kim Jesu Khazih tawh i kizopna i cihtakah i ginat leh i ihmut kalin, i theih loh kalin Topan i inn i lo ding hong guan a, innsapa innsapna pana a kisuknawh, a kitonawh, amah nangawn lenga sawnsawn lengleng kim lai Topan a piak nop takteh inn pia, zat zawh loh ding mawtaw pia. No hong zangsak ngei hiam, i siapan mawtaw hi za nei. Hong zui un hong ci ngei hiam? Tua lamsangah hong ci lo ding. Phatna hi loin Topan zang mahmah napi-in mipi laka mi tawh kizopna kamsiam pen ka tute un zang het lo ahi ve. Pu Cin, no hong zin ci ven, inn ah hong hawh ve, tuni dong hong ci nai kei te mate. Siapa hi in sianu in tawilawm gawp le kilawm napi-in sianute pian ma, a pa ka neu lai ua Tuithangah sangsia semin, ko Pu Zampi ci-in, ka nu pute naulakte, pu naulakte ahih manin ka nun pu ci, ko zong pu ci-in, ka pa bangin a sangsia seppih ahi hang a Pu Zampi a cih. Dik mahmah, nui neuhneuh, heh ngei lo, kamsiam mahmah. Tuate a sungnu U Khan Cing ci-in, ka neu tung ua ka khankhiatpih uh, kei bang cicin zong hong ci loin nau hong cih hi. Tua zah a kamsiam ka U Khan Cing tanu zong lah kamsiam lo leuleu. Kamsiam muksiam thu hileh i siate nupa bel paih phat taktak ahi ve. A laih dinga kei hong kuan dih veng. Ahi zongin Topan a tuate mun khatkhatah a et hang, A gui paipi pen Jesu Khazih amah tawh kizopna na na en khinkhian. Pi le pute i thungetna, nu le pate i thungetna, ei bangmah i theih ma-in, tuisikha zong i om ma-in, khang masate i biak Pasian hong apna uh, a thungetna uh hong luangluang in, pawlkhat in ahih leh hong paisan in ne man het lo a, ahi zongin ei a nungta lai teng in mi masate thungetna tawh kinamtak to a, kei lian bang mi masate thungetna tawh a kikhuangkhoh lemlem, akpul nuam banga kipkhol lo a, a pai lengleng dinmun kai ve. Kei hangna, kei upna le kei thungetna tawh hi peuhmah lo. Mi masate thungetna tawh. Tua mah bangin ei teng khempeuh kisittel kik leng, a masate le Jesu Khazih kizopna tawh Topan hong kalsuanpih a, en i zopzom leh, i zopzom leh no suah zom ding hang a, gah hoih gah pha a gah leng gah hiang a bang ding hi bek hi hang. A telsiam dingin i Topan thupha hong pia kim ta hen. Tun dipkuat lo kha leuteh Lai Siangtho mun sim ta buang ni ei. I nai zong paipai in. A hun zat dan bel zong ken zong hong lehla sam. Mo lei ding pasal lamte in numei lamte kiangah na ngeina uh bang ahia ci-a a dot khiankhian dan a, pawlpi upa a sem zel a khawl zel a semsem ka tupa pa Mungno kiangah, no kiangah hun a kizatte bangtan vei sawt hiam? A kibang kei, hunpi taktak bel nipi ni zingsang minit 30 hong zangte pen ko mipi in hawm thawh ung ci. Amen. Hi lian e. Sauzang nuam lua. Tua hi leh a sauzangten bangzah bang ci. 45 kim bang bel kizang kim tek. A hiang Suanno bangin zang leh khawl thei loin nai 1 ta sawt ci. Ka tupa pa nai 1 zat zawh pen nai 1 le minit 5 beek kong zat kei leh kei dai lo ding maw ci-a, a upa kianga khonpiuh ciat ka ngetsa hi. Tua ahih manin i thu kong honna a sau hi in, tun Lai Siangtho mun sim ngawngaw ta ni ei. Na patau kei vo. Lai Siangtho mun Lungdamna Johan a lian 15, a neu 7, 8 hong sim ning. Ahih kei leh ka neu lai uh a hong nusia, tu laitaka hong nusia Sia Kam Khen Cin pa, a tute zong bel hih a om thei kha nu cin, Pu Pau Za Dong, amah tanglai sang sia. Ka neu lai uh a khatvei Kawlte pau le matmat yaya hun hong zangin, biakinn bel tua mah hi in, sual kidawh nai lo, leivui lak ding tiuteu, U Cin No in tel ngel in cin. Lai Siangtho mun hong gen in, ka utna tan hong sim ning a cih danin, kei zong 7 tawh kong pat hang ka utna a kim nai kei leh ka ut tan hong zom lai ding hi. Lungdamna Johan a lian 15, a neu 7. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen le uh cin hong kipia ding hi. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi. I sim Topa kammal a telsiam ding le a nuntakpih thei dingin i Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Hih santakah Jesu Khazih in amah pen lenggah gui bangin kigenteh a, i biak Pasian a Pa, amah hong sawlpa Pasian in a lenggah gui neipa bangin gen hi. Ei thu umte pen a hiang bangin na na genteh hi. Hih santakah amah lenggah gui hi-in, eite pen a hiang banga hong genteh takteh amah tawh a kizomte gah pha ding ci ahi ve. A telsiam nin Topan thupha hong pia ta hen. Tu laitakin ah i meilakna meiset i hon leh a meiset pana hong paikhia meithapi ah meikhau zang om dinga, tua tawh gina taka a kizop leh i meite hong tanga, a kizopna a ginat kei leh tang lo ding hi. Tel baih mahmah hi. A lenggah gui i ut kei tentana i kigenteh i kivawh theih kei leh i cihna hi. Hih lenggah gui in Jesu Khazih lenggah gui bang dan hi a, amah tawh i pu i pate a kizop mahna a hoih mahmah takteh, i pu i pate, i nu i pate tung panin, i pawlpi tung panin a gah a gah lingleng teng pen hih ciang hi a, ei dinmun ciang hi. Tuni-in lei thupha van thupha i cihte pen a nak a guipi khat a na om gige hi. Hih a guipi tawh a kizom lo lenggah hiangte gina lo ahih manin, locingpa in, a neipa in attan dinga, tua a keu teng pen mei a khul ding ci sawnsawn a, tua dinmun i tunkhak ding lauhuai hi. A guipi tawh a kizom lo a hiang keu, a gui keu hi kha a, kiheuh sianga meikuanga a kikhul tum ding dinmun i hih khak ding tuni-in ngaihsut huai hi. Hih tawh i kizop nak leh, denin i siapa gen mah bangin, tu laitakin pulnatna dinmun mah ah ei pau in a kilo, natna gilo, tua hang tawh tuni-in ei teng bang patau om loin i patau hang dipkuat hangin kikhawmkhawm thei lai i hih manin, ei hong cing hong kem i kizoppih Jesu Khazih bangzah in manpha hiam? Hih i hong kepna hang tawh tuni-in a kikhawmkhawm thei hi hang. Denin a bulletin sung ka et takteh pawlpi golpite a kuamah kikhawm lo kici hi. Pawlpi gol ahi lo, ko bang ka pawlpi uh a kikhawm ngei tawh, a kikhawm ngei lo tawh, pawl sung hong lut ning ci-a hi a thu i nget ngei khempeuh a kikaikhawm 345 tang hi uh. A kuma kikhawm lo zong bel om samin ka vekun. Tua pen ko khua dingin a gol lina bang ka hi uh tam maw? A gol vanglakte bel eng gol mahmah, tul gual ahi ve. Far East i cihte, Full Gospel te, ZBCM te, ko pen Bethlehem khua dana a neute laka a gol pawl. Bethlehem khua nang khua neu khua gina lo hi kei teh cih dan. In ko ate nangawn ko lamah kuamah kikhawm lo hi. A tungin mi 250 val kikaikhawm lo ding ci. Tua a cih laitakin ah Miudaw Wunte in ko khua mi 50 val kikaikhawm kei un, lauhuai hi kici. Tua laitak kumpipan 10 val kikaikhawm kei un cih ciang hi. Kikupkup ding cih zong om loin i pawlpi bup in ah 10 i val kei le kikhop thei hi. 11 i phak a i kikhop leh thu le la om leh kikhawm ni a ci, a ci toltol pawlpi mite in tuak lo dingin a kikhoppih pawlpi siapa in mat le hen a tuak ding hi lel hi. 10 val kikaikhawm lo ding. Sumbuk a van leite zong pi thum ta kihal un. Ka innkim ka innpam uh a sumbuk neute nangawn pi thum val kihal un. Tunin Topa bangzah in hoih hiam i gam i lei ah. Kawlgam a zawng pen hi kici. Ahi zongin tu laitakin bulletin sung i sim man kei leh i siate in cingtak takin tu laitaka natna gilo lauhuai thu hong at a en lehang, gam khempeuh kizel mangta in a kizel lo leitung bup in lamdang a sak Kawlgam om hi ve. I Topan minthanna ngah ta hen. Hong tung leh zatui lei zo lo dinga zawng hi ve hang. Hong tung leh bang natna hiam, natgual hiam, cisa hiam, gilsan vei le vei lo nangawn a telkhol lo i gam i lei ah et nang a om lo, a test nang a om lo, santat nang a om lo i gamah hih hong luang mawk leh kha khat sungah bei dih ve ang. Kigen siasia napi hangin biakinn ah kimu lehang kinohsiat tangtang bilbel hi ve. Tua pana natna a kilawh. Hebel ahih leh a mi siangthote kuamah zang kei ni in. Nang na pua hia lawm ci, pua mah ci, khuadak kawm hong veuveu. Khat in cih lian, khat in hih cih lian. Tua pana a kilawh lua. Tuate theita khat om. Koi maw nang na keng maw ci, keng mah ci. Kipia. Kilawh mah lo ding maw, min kinohsiat kei un ci a, mipilten a gen laitaka ei. Tua dinmun. Kiphatsakna hi loin, kinohsiat lo ding lauhuai hi a kicih takteh, natna hong tung zongin hong lawh loh nadingin, tuni a kipan kuamah kinohsiat se kei leng. Vantung gam i tun baih nop mahmah le a tung baih nuam nai lo zong om ding ahih teh kuamah nohsiat lo ding. I tun nop hun kibang lo hi ven. Tua hi in i pawlpi Topan thupha hong pia lua ahih manin, i siate, i makaite a guipi tawh deihtak a na kizop takteh i deih, i nget Topan hong pia hi ven. Hih santakah i sim Topa kammal ah, kei tawh a kizom taktakte na deih peuhpeuh hong ngen un, hong pia ning ci. Tunin i biakinn ka kitheihsakna hi kei in, mi masaten, Siapa bel a kum a tawm hang Topan thupha pia in, biakna sungah na na kihel baih mahmah citciat ahih cianga, a na khempeuh a neng a themin a theih thu hi. Biakinnpi panin a kitaikhiat takteh, sakah ka papite inn nuai-ah kikhawm. Biakinn kul, zong, hanciam, sikkang kisiau, ngah tawh, deihzah zong kingah lo. Tua teng tawh bangbang ahi zongin ci-in, a gui a zam nei ding mah Kawlgam bup a tai a ta tawh cih takteh, IEBC ka gensiatna hi lo a, IEBC bel laklawh ven ei kiang bek hi mawk ahih takteh, Kawlgam bup a tai a ta tawh vangam tung ding veve kilamdang lo mawk ahih teh ci-in ah, AG tawh kizop ding makai masaten a vaihawm teh, biakinn kaikhawm khawm in biakinn ding lamnai lo deuh a, a AG kiphut. Tua kikaikhawm leuleu mi masate pen Saka biakinn lui-a makai teng pen khen nih pha, khen nih a phak takteh hih santaka teng pen khen nih pha leuleu in, IEBC makai le hih makai teng tawh, Saka makai teng tawh nidanga a hawmkhawm, a gelkhawm teng mah. Tua teng hang mah tawh hi ding hiam, a khang a khangin siate uk nuam, Reverend Cin Khua Gin i hong nusiat zawhsak ah a kum 10 val bang sia kinei het loin pawlpi upa teng bekin makaih in sia om lo. Tua teng kizongsangin ei mi kampau Khristian khempeuh i etteh le a nak pen Saka biakinnpi. Hih paizia teng tawh EBC a tuana, AG a tuan zonga a pawlpi upa a vaihawmsa teng a kikhen kawikawi, makaina hi kawikawi in upate zak loh kala sia teng siklelh kei pen a naksak pan hi in, i khuasung bek hi loin i minam sungah Kawlzangah pawlpi gol mahmah inn 300 a ci uh zongin tua mah Kawlpau i siam lo hang sangkah lai-ah i zak ngei thu ni lagawng ve a cihte pawl ahi ve. A CMBC ahi zongin a EBC, a AG, Tedim bek hi kei, Tedim mi omna khempeuh gamdang dong kikeng zen hi ve aw. Vantung gam tun nang ahih leh Jesu Khazih hi. Leitung mi hi in ah a makai a gim a tawlte upate siate tawh kikopin makai in gim mah in, siate in zong thu ngen mah amau hih theih zah. Biakinn lam in hih santakah i makaite, i siate kizoppih khat mipi theih loh a na neih khinkhian manun biakinnpi hih bang a etlawm tak kingai. A beisa hunah, tua sangin a beisa hunah i thungetna lianzaw hileh i venga zum pen hih a ding hi gige ahi ve. Ko a u a nauten zong ka tawh sawnsawn uh. Zuak ding a cih banga zong ken a neipa thu ka sit lai ahi ve. Kei tawh kisai peuhmah lo. A zuak veve cia ka gen. Lawm kingai pawlkhatte kithuahthuah in min kingai mahmah ci-in, a hiang a tangvalpan hong ngai ing, nong ngai hiam cih taktak a om ngei loh mah a bang hi ung ci ahi ve. Ei lam pana i a ne ciat khat maw? Hih zah nei ung, bangzah ci ding? Sazan cih zong hi kei, bang hun teh, bang tanvei hong ngak zo ding cih sensen. Papiten na tangval lai uh a lawm na ngaih uh, na ngah lah ding uh, na patauh pian ciang uh a na zuih tintente pawl dan un zui tinten hi leng, min zuma a zat lel pen en nuamtaka hih tawh a kizoma kizang thei ding. Um hang ngen hang i cih hangin a kisam khat om ding ahih manin, hih a dinga kilawm mahmah i venga kikhahsuah cih takte ken hong mawhsak ngam hi. I kisap mahmah kawmkalah. Ahi zongin i makai masate in a zinsuk a zintohna uh ah biakinn pongsan a mun tawh kizui-in, lamnuai lam hi mawk ahih takte bang cih ding, a khang lam la kham zek ven, bangci ciantoh ding, bangci a golsak ding, a mailam pen a etlawm ding, ki nih po leuleu le saka tawh khualgamaten a telkhialh ding lauhuai, a pongsan lian pen a pha ngei lo na om uh leh, Muse a tuiphum biakinn a thak liklek mailam tawh a kibang dinga pawlpi upaten a zin a vakna pan uh a muh uh. Muse pai leucin 90 le kei Falam ka om lai hi in, biakinn hon pawi leh Kawlgam bup tuiphum CY zin tung ngei ungin a kum thei nawn keng. Tua mai-a tawh a kibanga a kilam hi in, saka bang leuleu ahih leh vantung pana i et takte singlamteh tawh kibang ding ci-a, tanglai-a 60 mapeka makaiten a na lam. A kipo pen Zangkong Emmanuel biakinn tawh kibangsak ni ci. Na khat peuhpeuh in hang na nei a, tangthu na nei hi. Tunin ute naute, tua tangthu khempeuh a nak in Jesu Khazih hi. Hih Jesu Khazih tawh i kizop manin, i mi masate a na kizop manun, ei kisap hun in ah Biakinn mun ding inn mun hong kizuak hi. Ei sap hunin biakinn lam theih nang lampi hong kihong hi. Pawlpi biakinn mi i khan takteh hiah a tungah tau om a, tampi a kibehlap thei dingin makaiten khuak na zen a, a vaihawm le a sep a bawlte hi. Tua teng khempeuh hawm theihna in leitung pil man hauh man hi lo a, Jesu Khazih tawh hih pawlpi na kizop manun a etlawm ding kisapna om loin Topan hong tangcingsak hi. Denin ko bel hong tung baih pian lawm mahmah ka hih ciang uh a, hih lai-ah nih khawng thum khawng om in, Sunday school siamahte pawlkhat om in hih a pangah zui sukin, nidangin bel a tung a nuai ka muhmuh ka phakphak in, ahi lamah na nak kawpha mahmah in a phih bang na tam zawzen. Hihte pen a mun a mual tawh kizui a, a kicing dinga makaite hawm le gel hi in, a pil man, a siam man, a hauh man, a liat man uh zong hi khin lo a, hih Topa kammal a om mah bangin Topa tawh kizopna a om man hi bek hi. I kizop tungtawnin Topan lenggah hiangte hong gah phasak a, tunin hih ciang a tung hi hang. Thu kizaksakna tuamtuamte ahi zongin, inn mai-a laibu kizuakte ahi zongin a neng a themin en man kei ingin, khuaneu ci lehang la pawlkhat in zadah ding i Tedim pen khuagol zong hi sam lo hi ve. Ei kiphatsakpih ding zahin Pi Dawta sanga gol zaw sen hi in, Tonzang sanga gol zaw ei, a Tedim kampau khempeuh lakah a gol pen ahih mana ei bel Tedim ci-in pulung palang a sa kei hi in. Tua tawh i khua tawh i et takteh mei nangawn nipi khata khat vei bek a ngah kiaukiau, a khangto khol lo khua khat adingin i pawlpi a miphazah, i inn i lo, i nei i lam ci mai ni, Topan leitung thupha hong piak hih teng khempeuh pen a dang hi loin, i kizopna, makaite a na kizopna uh, Jesu Khazih tawh a na kizopna uh, a hiang a kizopna na kip na kho in, hih santak a kisam leitung an kha an, gah hoih gah pha a gah zo dingin a guipi panin kizopna a omteh hih ciang a tung hi hang a, i tate khang a e leh pah lekah tunin nuam i sak mahmah pen mi masate kizopna le ei kizopna tawmtawm a om tawh, i makaite kizopna a na khauh pai luat manin ei tengin a thu phiauphuau khuaphawk lo i hih khak ding dahhuai hi. Tuni-in Jesu Khazih tawh i kizopna i zawngkhalsak ngeingei leh Sengam pulnatna kul het loin suangsui kha in pukin a sisuak thei lelte mihing hi hang. I nuntakna bangmah hi lo hi. To het lo hi. Khuh damdamin hetchia in, husamin tukin tuksuak ahi thei lua. Nitakte kimu ni ei ci ding, khut kilehsan ding biakinn tualah cycle hat mahmah, sikan kinei kei ta buangin hat vangvang thei peuhmah. Nidanga ka lawibual hausapa uh Pau Khan Nang nungta lai zen leh, hih zah a kin zing pai ve vua ci-a ot sansan ding ahi ve. Hat vangvang peuhmah. He, nitakte kimu ni ei ci, pusuak i nuntakna a bei thei ziau thu hi. Mihing nuntakna bangmah hi lo hi. I nuntak hun sung tomkha sungin Jesu Khazih tawh i kizopna i khauh paisak kei leh i tate khangah Genthei lo ding uh hi ta hi. Nopna le gentheihna, gah hoih gah pha lihliah ding, lenggui gah hoih gah pha ding le a hiang keu a kisat tana, kitep tana, meikhuk a khul ding nam, nam nih bek om hi. Tu laitakin ei bang namah om i hiam? I ginat kei ngeingei le i tate hun takteh kisat tana a hianga a kilawn ziau dinmunah ei ginat lohna hang tawh, Jesu Khazih i phawk lohna hang tawh, i kizop lohna hang tawh hong piang lai ding khangthakte ei hangin lamdunga vak a suahkhak ding, ei hangin hell khuk a tung ding uh ahih khak ding, i pattah loh khak ding, i vaipuak i puak loh khak ding, tuni ei tapidawte vaipuak le mawhpuak hi. Tangtha kuan dana zalui-a tuibem sehnel dimin hah ni cih gim le tawl tangtha kuan banga kuan ding hi het lo a, tu mahmahin i omna panin Topa tawh thungetna tawh kizomin, Lai Siangtho simin, mantakin thu ngenin a kizom i hih nak leh tua pen Topan a hawmthawh het loh kizopna hi ta hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia kim ta hen. Hih santakah 20 kum sung nambat khatna Pasian bia ding liuleu tom mahmah. Tukum thubulphuh ken bia mah ing ci ding na hi ve ua. I siate zak loh kalin i biakbiaksa hi lo maw ci ding na hi ve ua. Pasian biak kam tawh biak om hi. Hih i makai i siaten a teel laitakin a nungah i telcian nadingin Lungdamna Johan a lian 4 a neu 23, 24 at hi. Bangci biak ding om kha ding ahi ve. Lawkiten zong a nungta lo Pasian bia ahi ve, Pasian mah ahi ve. En a nungta Pasian bia. Siamazih mite nidangin galmual a Gerizim mualah ka pu ka pate un Pasian bia hi ci. Siamazih numeinu le Jesu Khazih Jakob tuikhukah hong kimuh lian takteh i nuntakpih ding kammal, Topa kammal, Lai Siangtho kammal, i pianthak lawhpih ding, i nuntakpih ding kammal tampi amau gel kimuhna tungtawnin hong phulkhiate lakah khat hi. Judah-ten Jerusalem ah bia hi. Ko ka pu ka pate in Gerizim mual ah bia hi. Tuhun takteh eite in i om omna ah Pasian i biak ding hi. Inn omte hong kikhawm zo lote in a inn panun na bia ding uh a, i inn om ni in i inn a bia ding hang a, i zum kah ni in i zum sung panin Topa bia ding hang a, tua i biak takteh mi nawngkaisak zen a praise and worship nei phot ni i zum sungah cih a kul hi lo a, i nisim nuntakna i dailen kawmin, i anhuan kawmin, i puansawp kawmin Topa tawh a kizom i hih leh, buhnin ten kawmin Pasian a kibia thei na hi gige hi. Topan tuni-in tukum sunga i bulphuh ding kammal a om nambat khatna phawk kawmin lenggah guipi tawh a kizom a hiang gahpha a gah a mi siangthote i hih nang thumgawm Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.